antri panjang ya. Ini kenapa motor ke sini? Jadi udah tahu antrian motor di sana. Sini pula, aduh. Konyol sekali. Udah dipindah, ini tulisannya pertama. Panjang. Kita nunggu di sini dulu. Kudungnya udah dilepas tuh Mbak Atta karena kecerahan di jalan. Lumayan panas nih, cerah banget, udah hangat juga. Pada mau kemana sih kalian? Mau kemana? Hai, malu-malu sih. Kalau renang.